New Jersey'deyiz, Highland Park'tayız, evimize gidiyoruz. Çok güzel bir sonbahar havası var. Her tarafta sapsarı ve kıpkırmızı yapraklar var. Buralar çok güzel görünüyor. Herkese göstermek istedik bunları. Evet Didem, yapraklar senindir. Durağı falan da çek bence durağımızda. Aa seni çekeceğim. Merhaba. Merhaba, selam. New Jersey Transit. Bu bizim eve, daha doğrusu okula gittiğimiz yol. Şimdi Didem'le beraber eve doğru ilerleyeceğiz. Bu Her gördüğün sabah bu arada okula giderken otobüse buradan biniyoruz. buradan, Ya da bu yoldan yürüyerek okula gidiyoruz. şu yoldan ileriye dümdüz yürüyerek gidiyoruz. Bu gördüğünüz Forest Glen Luxury Apartments dediği bizim apartmanımız oluyor. Havuzumuz falan var, o yüzden gayet luxury yani. Lütfen ağaç da çek. Çok güzel Yes. görünüyor çünkü. Ağaçlar kırmızı. Yapma da beni zaten. Havuzu çeksene. Havuz boş şu anda ki. Olsun. En azından havuzumuz var deriz. Burası bizim havuzumuz aslında. Yanında da tenis kortumuz var. Bu geçen kim? Tanımıyoruz. Ağaçları yukarıya doğru alabilirsin yüksekliğini göstermek için. Ay gökyüzü falan çok güzel görünüyor. Evet. Keşke şuradan bir de geyik çıksa. Ah yok. Değil mi? Bay yolumuza çıkmasın lütfen. Okul yoluna çıkabilir ama buraya çıkmasın. Ay Didem çok güzel görünüyor ya. Teşekkür ederim. Kırmızı ağaçlarımız da var ileride. Biz hala iyileşemedik, biraz öksürüyoruz. Hala. Yerdeki yaprakları Evet. çeker misin? Rüzgarda nasıl uçuyorlar? Yerler çok güzel olmuş Evet. yapraklarla dolmuş. Şu büyük ağaç. Yes. Normalde biz 2,5 dakikada eve varıyoruz. Video 2,5 dakika oldu ama. Bilerek yavaşlatıyor da şimdi. İşte burası da bizim mahalle. Annemler Volkan abi az çok biliyorlar. Volkan abinin evinde... Aa sincap! Ama kaçtı. Dur çıkacak. Şurada. Hadi sincap lütfen. Tekerleğin üstünde. Aa, bebeğim. evet. Bak, tekerleğin Aldım seni. Kaçtın değil mi? Gidiyor. Yaşasın. Çekiyor musun? Evet. Yakınlaştırma, boşver ses gitmesin. Hayır, bir ara yakınlaştırdım Şu gitti. arkaya Nerede? gitti, Arkaya arkaya gitti. gitti. Kaçırdım. Ağacın arkasında biraz da saklanıyor. Yaşasın. Geyik derken sincap çıktı bak yolumuza. Çok güzel. Burası Volkan abinin evi. Burası. Bu saatlerde araba olmuyor. Akşamları şu gördüğünüz sıra olduğu gibi araba dolu. Bu ağaç da dün kıpkırmızı yapraklara sahipti. Şu anda bütün yaprakları yerde. Bizim kapının önü çok güzel ya. Olmuş ya. Ay lütfen oradaki yaprakları Yes, böyle yere zoomlayarak göstereceğim biraz de. göster yani. Tatlı. Çok araba var bizim burada gene. Burası da benim evimin önü. Benim camım bu ağaca bakıyor. Ve yerler sapsarı yapraklarla dolu. Gir kareye gir. Karaya girmek istemiyorum. Aa, Lütfen bakmak istiyorum. Ay çok Baksana. güzel. Yakınlaşsana yapraklara. çok Yani güzel görünüyor. zoomlama da kendin yakınlaş hani. Çünkü içinde kırmızılar falan da var. Hani şekilleri de değişik. Ya. Ya özellikle yapılmış, serpilmiş gibi ya. Evet. Harika.
Bizim evi de Evet, gösterelim. göstereceğim. Amerikan bayrağını asmışlar tekrar. Yağmurlu havalarda üşenmeyip çıkarıyorlar mı onu acaba? Hiç bilmiyorum. Geçen gün biz bakındık Evet. orada bir bayrak vardı diye. En baştaki bizim evimiz. Şu Evet, Didemlerin o gördüğünüz evi. bizim evimiz. Bu da bahçe. It's Evet. all. Ve Zeynep'lerin evi. Bu bizim kapımız. Bunlar da bizim pencerelerimiz ki benim odamın penceresi de bu. Şu. İşte bu kadar. Hadi say goodbye. Bye bye.